بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай тахана дарс хьаоьцур ю вай, иншааллахӀ, ламазах лаьцна дуьйцуш дара вай. Ламазан ахькамаш дуьйцуш дара вай, Ӏумдатул ахькам чу, Бухари, Муслим барт хилла долу хьадис ю-кх. Тахана 101-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай. ХӀара дисина долу ламазах лаьцна. НӀаб кхетта хуьлийла хьо, вицвелла хуьлийла хьо. Анас ибн Малика дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من نسي صلاة فليصلها إذا ذكرها». Цхьанне ламаз дицделлехьа, шайна юкъера цхьанне ламаз дицделлехьа, шена и дага ма деанехь дойла цо и ламаз аьлла. «لا كفارة لها إلا ذلك». Иза доцург кхин цхьа а агӀо яц шуна цигахь. И шена дага ма деанехь, иза дар доцург кхин цхьа а агӀо яц шуна цигахь. «وتلا قوله تعالى: وأقم الصلاة لذكري». ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь элира аьлла: «وأقم الصلاة لذكري». Дала Къуръан чохь аьлла, ша дагаварца ламаз дӀахӀоттаделахь аьлла. ТӀаккха Муслим риваят чохь деанера: «من نسي صلاة أو نام عنها فكفارتها أن يصليها إذا ذكرها». Делан Элчано Муслим риваят чохь деана дерг ду, шайн ламаз цхьанне дицделлехь, я нӀаб кхетта виснехьа, и шен ламаз ша самма ваьллехь, я шена дага ма деанехь дойла цо аьлла, Муслим риваят чохь а деана иза. ТӀаккха вайна ма хаъара, ламаз шен хан тоьхна, сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀедиллина Ӏибадат ду. Дала Къуръан чохь а аьлла иза: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا», аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен хан тоьхна тӀедиллина Ӏибадат дара иза аьлла. И ламаз. ТӀаккха иза шен хан ца хууш вицвелла нӀаб кхетта висича, цунна тӀера къа вахьа дузуш ду иза. Цунна тӀера къа вахьа дузуш ду, шена дага ма деанехьа, я ша самма ваьллехь ламаз деш ду цо. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара, ша дага ма веанехьа ламаз дӀахӀоттадойла аьлла. ТӀаккха цунах Ӏелимашна юкъахь къовсам баьлла, окху хьадисан тӀе а тевжина, и ламаз шена дага ма деанехь, я самма ваьллехь, и сразу дан дезаш дуй и ламаз, я жима тӀаьхьататта йиш ю аьлла. Шен паргӀат дан йиш ю иза аьлла. Дукхах болу Ӏелимашна аьлларг, жумхӀурул Ӏулама, дукха, Абу Хьанифа, Малик, Ахьмади мазхӀаба, иза сразу дан дезаш ду аьлла. Дага ма деанехь дан дезаш ду, я самма ваьллехь дан дезаш ду аьлла. ТӀаьхьатетта йиш йолуш дац иза аьлла. Масалан, Ӏуьйра ламаз ша хьалагӀеттича, масалан, хьалабаьлла хилахь малха, шен паргӀат дан а ца деш, сиха де аьлла цара иза. Амма имам ШафиӀи мазхӀабехьа иза шен паргӀат дан йиш йолуш ву, шен гӀуллакх чекх а даьккхина, шен паргӀат дан йиш йолуш ву, иза уже хан тӀехъяьллехь, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, уже шен луучу хенахь дан йиш йолуш, шен луучу хенахь аьлча, шен паргӀат дан йиш йолуш ву иза имам ШафиӀи мазхӀабехь. Имам ШафиӀиса далил далош дерг хӀун ду? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз дисина нӀаб кхетта уьш бисинчу хенахь Билала цигахьа шен хан ларо гӀотта а вина, дӀавижинчу хенахь Билал нӀаб кхетта виса а висина, Ӏуьйра ламаз дисина-кх церан. Цунах иза Делан Элчано и меттиг хийца а хийцина, дехьа а бевлла, дехьа меттиг нисйина, цул тӀаьхьа бен ца дира аьлла, цара далил даладо иза имам ШафиӀис. ТӀаккха, амма муха а дича иза, шен ма-хуьллу сиха дича гӀоле ду иза. Шен ма-хуьллу дукха тӀаьхьа ца тоьттуш, шен самма ваьллехь, шен гӀуллакх дина, шен цӀано йина, шен паргӀата дича мегаш ду иза, дукха тӀаьхьа ца титтичхьана, дукха гена ца ваьлчхьана иза. Иза аьлла имам ШафиӀис далийна долу далилана, цара иза аьлла, оцу имам Ахьмадс, Маликс цара аьлла иза. Оха ца баха, иза сразу дӀа а гӀуьттина де. Шен гӀуллакх тӀама динехь, шен хьашт долуш долу гӀуллакх чекхдаьккхинчул тӀаьхьа дан йиш йолуш ду аьлла, цара аьлла иза иштта. Но цара аьлларг хӀун ду, сиха дан деза иза. Цунах юха кхин цхьа къовсам баьлла окху хьадис тӀе тевжина Ӏелимашнеха, иза хаа хууш дитича, иза хаа хууш цо, масалан, нӀаб еш воцуш, я вижина а воцуш, я дицделла а доцуш, цо иза хаа хууш дитича, цо тӀедан деза и ламаз аьлла. Цу тӀехь къовсам баьлла, Ибнул Къаййимас шен Китабус-Салат чохь дех дуьйцу и хӀума, амма дукхах дерг иза шеко яц, массеран а хила барт бу, цо доккхачара къа латийна, цхьаболчара керстанал дина аьлла, цо хаа хууш шен хан ягӀийтинехь. ТӀаккха иза диъ мазхӀаба, иза цо ламаз юхадан деза аьлла. Ламаз юхадан деза аьлла. То есть и тӀедан деза, цо доькъуш дан деза и ламаз ша дитина долу, хаа хууш шен дахана долу ламаз, масалан, малхбуза ламаз хаа хууш дахийтина цо и ламаз. Цара массара а тӀедан деза аьлла иза. ТӀедан деза аьлла. И цо Ӏузр йолуш, йоцуш, цо иза дитинехьа, Ӏузр йолуш дитинехьа ма, масалан, Делан Элчан ма-хиллара, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа, малхбуза ламаз дахана-кх церан тӀам тӀехь болуш Ухьуд дийнахь. ТӀаккха иза иштта дитина, иштта дисина хилча ма, цо хьан тӀедийр ду иза илла-билла, хӀунда аьлча далил ду кхузахь. Делан Элчан даккхий ца бина-кх уьш, тӀом чӀогӀа болча, аьтту ца хилла-кх церан, иза мергаш ламаз царна дина цара малхбуза ламаз. ТӀаккха амма шен хаа а хууш, шен цхьа а оправдание а йоцуш, цо дуьту-кх и ламаз, иза меттехь тӀедан деза ца деза аьлла. ТӀаккха Ибну Таймияс, Ибнул Къаййимс цара, хӀинца цхьаболу современникаша, Ибну Баз цара, цара цунна тӀера вахьдуш ду иза баха. Керстанал дина цо, тӀаккха цунна иза тӀехь дац, цо тоба дан деза цо. АллахӀе гечдар деха деза цо, цул тӀаьхьа шен юха кхин цунна тӀе ца ван хьажа веза иза. Иштта баха цара. Амма дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг, де мазхӀабашкахь дага, цо тӀедан дезаш хилар ду, цо иза хууш дитинехьа, цо тӀедан дезаш хилар ду иза. Дукхах болу Ӏеламнаха тӀехь берг ду иза. Цунаха Делан Элчано ма аьлла, цара хӀун баха, Ибнул Къаййимс баха, цу ламаз тӀедан дезаш хилча, цу ламаз тӀедан дезаш хилча, Делан Элчано, масалан, малхбуза ламаз цхьа ракаӀат даккхийвинехь, малх чу бузлая, ламаз кхиадина шуна шу. Ца кхиадинехь, дац шуна и ламаз бохург ду иза, баха цо. Цундела иза, и цхьа ракаӀат даккхий ца вича, иза малхбуза ламаз дац шуна бохург ду иза, баха цо. Иза и цхьадолу хьадисаш лаьцна цара, ну, муха дийча, цо и ламаз дитинехь цхьа ламаз бен дацахьа, дукхах болу Ӏеламнаха олуш дерг хӀун ду, цо и ламаз тӀедан деза баха цара. И ламаз тӀедан деза баха дукхах болу Ӏеламнаха. Иза мел гергахь дерг ду, валлаху аӀлам. Иза хьадисгахь вайна билгал долуш дерг хӀун ду, и вицвелла я наб кхетта виснехьа, ламаз тӀедан дезаш хилар, самма ваьллехь. Юха шен аьтту ма хиллехьа, сихонца иза дар, шен аьтту ма барри. ТӀаккха цунна къа ца хилар оцу накъостан тӀехь, къа ца хилар, хӀунда аьлча иза цунна керара дац иза, тӀаккха вицвелла, наб кхетта, Делан Элчано ма аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, сан умматанна къолам хьалаайбина бу аьлла-кх цо, вицвелла, наб кхетта висина волчунна. Цунаха, амма цо иза ша гӀоттур воций хууш. Масалан, хан тӀекхача ах сахьт дисинчу хенахь, азан динчул тӀаьхьа дӀавуьжу-кх иза, масалан. Иштта хьолехьа цунна къа хир ду иза, иза цо специально дитинчу санна дӀалорур ду. Ибн База олу иза, масалан, Ӏуьйра ламаз 5 даьлча хилча, цо 7 даьлча будильник хӀоттахь шена, масалан, ша самавала балхох будильник цо хӀоттахьа, цо керстанал хир ду цо динарг, олу Ибн База, цо хӀунда аьлча специально хӀоттийна иза. Иштта хьолехь доцург, вуьшта наб кхетта виснехьа, я ца вицвелла виснехьа, цунна тӀехьа къа дац, и ламаз дицделла дисича. Валлаху таӀала аӀла ва аӀлам.